Aus de uralte Zeit, sechstens, vun de alte Deitsche, vun Karl Räder. In denne alte, harte Zeite, do waren noch alle Mensche Heide, un alle Leit hän iwwerhaupt an Götter rudelweis geglaabt. Im Wald draus hän se ugsteher die alte Götter als verehrt. An Sunnwend hän se große Feier agsteckt, die hän geleicht bis Speyer. Un hän nachts unner Riesebääm, wann mer do dra denkt, do gruselt's em, ganz ohne Staat un Rechtsanwalt, Gericht gehall, draus im Wald. In seller Zeit waren halt die Leit noch net so brav un gscheit wie heit un hän kä Ahnung ghat, kurzum, vun Kerche un vun Christetum.